Күрәгеҙме, ни хәтлем ылымыҡ үҫтергәндәр. Бындай ылымыҡ иң таҙа һыуҙарҙа ғына үҫә. И, беҙҙең йылға иң таҙа һыу. Һыу таҙа булһа, балыҡ та күп була. Ә балыҡ күп булһа, алтын балыҡ саҡырабыҙ. Алтын балыҡты? Беҙҙең уға бер һорауыбыҙ бар. Алтын балыҡтан нимә һорайһығыҙ? Беҙҙең кешеләрҙе күргебеҙ килә. Кешеләрҙе, кешеләрҙе. Абау, ниндәй кешеләр ти? Кешеләр насар, яуыз кешеләр. Кешеләр ҡурҡаҡ, уҫал. Шулаймы ни улар, кешеләр? Яуыз, яуыз, насар кешеләр. Яҡшылары булмағас. Улар нисек йәшәй икән? Урмандағы ағастар кеүек, кешеләр ҙә төрлө-төрлө. Улар ниндәй була? Һөйлә әле, һөйлә. Кешеләрҙе күрерҙән алда, дөрөҫтө ямандан, яҡшыны ялғандан айырырға өйрәнер кәрәк. Күрмәйенсә нисек өйрәнәйек тиме? Күрерһегеҙ. Ҡасан? Ҡыҙым, ҡайҙа әле, бер һыу килтер әле. Кемдең кешеләрҙе күргеһе килә, шуларға ҡойоп сыҡ. Беҙгә лә, беҙгә лә. Борон-борон заманда йәшәгән ти әбей менән бабай. Улар бер-бер артлы үлеп киткәндәр ти. Уларҙың Тимербай исемле улдары тороп ҡалған. Тимербай? булмаҫ инде. Мин дә ошо сыбыртҡыны һинең көтөүең артынан 5 йыл һөрөп йөрөнөм. Исмаһам бер ат та бирмәне. Ха, аҡыллы баш. Ике аяғы бар ҙа баһа, тамағын бер ҙә туйып бирә бит әле. Эй. Бай ағай, миңә өй кәрәк. Эй. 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 Эй, Тимеров. Әллә, кәләш алаһыңмы әллә? Әсәйем ошо аласыҡта һыуыҡ тейгеҙеп үлеп китте. Күберәк эшләһә, ауырыуы артыр ине. Эй, эй. Ул һеҙҙең көндә 20 һыйырығыҙҙы һауып, 5 ҡаҙан ҡортоғоҙҙо ҡайнатып, 5 батман майығыҙҙы баҫып ҡуя торғайны әле. Һин ҡалай яман телеңә һалынып киткәнһең. Мин дөрөҫөн генә әйтәм. Тағы нимә әйтерһең? Миңә өй кәрәк. Өй? Бүрәнә ҡырҡырға балта кәрәк. Балта? Әллә миндә атайымдан ҡалған мал бармы? Ә? Атайымдан ошо сыбыртҡынан башҡа бер ни ҙә ҡалманы. Ул да һинең көтөүең артынан йөрөп ғүмерен үткәргән. Эй, эй, Тимербай, ҡара әле. Бынау бәләкәс кенә өйөңдө миңә утынлыҡҡа бирәм. Бигерәк йәдәш булыр ине. Шунан ғына мин һиңә бер балтамды бирер инем. Ярай, бай ағай, мин риза. Юҡ, юҡ, юҡ. Буш утынлыҡ кәрәкмәй. Әнә 10 бәйләм ҡоро утын бәйләп һал. 10 бәйләм? Нимә ул егет кешегә? Эйе шул. 50, 50 тигәс 50. 50 лә ташый ул. Юҡ. 100, 100 тигәс 100. Ишеттеңме? Ошо өйөңдө 100 бәйләм утын тултырып миңә бирерһең. Шунан ғына 10 балтамдың береһе һинеке булыр. Ярай, бай ағай, мин риза. Бар айҙа, балтаңды сығар. Ашыҡҡан ашҡа бешкән. Әйе, әйе. Иң өҫкә, иң өҫкә. Ярай, ярай, ярай. Миңә хәҙер ҡышҡылыҡҡа утын ҡырҡып, бүрәнә әҙерләп, өй һалып сығырға кәрәк. Мә, миңә ошолай ярар. Минең утынды әҙерләүҙә ҡалғанына сәсрәп китһен. Улай тип әйтмә, бай ағай. Мин һиңә утын әҙерләп бөтһәм, был балтаман нишләргә белермен мин. Әйҙә, булып торма. Бар, эшеңдә бул. Эй, эй. Өйөм, әсәйем төҫө, ғәфү ит мине. Мин һине һатырға теләмәгән инем. Бер ваҡыт барыбер кире ҡайтарырмын. Әйҙә, бар, бар. Күр ҙә тор, яңғыҙы ғына 100 бәйләмде утын, 100 бәйләм утынды ташып бөтә алмаясаҡ ул. Ташып бөтһә лә, яй һалып сыға алмаҫ ул. Өйһеҙ ҡалһа, миңә килер ҡышҡылыҡҡа, тағы ла малайлыҡҡа. Йоҡош малай, бөт малай, ҡапсығыңды тот малай, ҡолаҡтарын ҡырпайтып, һемәйеп ҡалды ҡалай, тегеләйттек, былайттыҡ, Тимербайҙы һемәйттек. Миңә барыбер. Нисек барыбер? Һеҙ бит урман хужалары, ҡуш ҡултыҡ. Яраттыҡ, әйҙә, ҡуҙғалығыҙ. Хәҙер үк, һеҙ бит ағас хужалары. Тороғоҙ. Тороғоҙ, ярымтыҡ, ҡуш ҡултыҡ. Мин ағас эйәһе, йыйыштырыусы түгел. Бөтә нәлә кешеләр ғәйепле. Улар дауылды ебәрҙеме ни? Байлыҡ тип, дан тип шаша улар. Дауыл кешеләрҙе ер йөҙөнән һепереп ташлаһын ине. Инде уҫал һүҙҙәр. Йә, һыуһылыу, һиңә лә килерҙәр, һыуыңды ҡороторҙар. Ҡурҡыныс һүҙҙәр һөйләмә. Мин уларҙың этлеген бик күп таныным. Улар урманды ҡыралар, тауҙарҙы шартлаталар. Бына ниндәй кешеләр. Етер, ҡурҡытма. Беҙ хәҙер кешеләрҙән дә, ер-дауылдан да ҡурҡмайбыҙ. Ҡайтып киләм баҙарҙан, быраҡтырмайым ағайҙан. Яңы күлдәк алдым мин, француз яулыҡ алдым мин, алҡа-һырға алдым мин, көмөш балдаҡ алдым мин. Күршеләрем күрһендәр, көнләшеүҙән үлһендәр. Вәт! Шаҡшы! Нимә эшләп ултыраһың һин мин йыуына торған ерҙә? Тор хәҙер! Әшәке! Ҡайҙа? Ошо ағасты ташла ошонда. Ошонда ғына бит-ҡулды йыуып алайым. Ай-ай-ай-ай! Юҡ, кәрәкмәй. Йылға былай ҙа тулы ағас. Ташла тигәс ташла! Тей! Һиңә әйткәнсе! Ни булды? Кемдер ыңғырашты? Ишетмәнем бер нәмә лә. Ни хәтлем ағас йығылған, ағас әрәм. Матур урман йылғаһын һаҙлыҡҡа әйләндерә, һаҙлыҡҡа. Әйләндерһә, урманда һыу бөткәнме? Ағым һайын шишмә. Әйләнгән һайын күл. Һин бер үҙең көнөнә 5 самауыр сәй эсәһең, ә урманда 1000 ағасҡа күпме һыу кәрәк? Һөйләр инде әкиәтен. Нимә ҡарап тораһың? Әпер тотто. Ҡапҡылап алайым. Ярай, ял итәйек тә. Бир. Нимә ҡарайым да торам мин? Әйҙә, ҡыҙым. Халас. Мә. Тауыҡ. Мә. Быныһы нимә? Нимә был, ә? Был нимә тейем? Был нимә? Ниңә мин белмәйем? Нимә тип ни? Көнһылыуға бүләк. Көнһылыуға алдым. Аҡ саялы, өҫтө-өҫтөнә ҡырт күлдәк, йөҙ яулыҡ. Шулай булмаһа ярар ине. Етеп килә бит ҡыҙыбыҙ. Алмашҡа бер күлдәге лә юҡ. Ҡыҙыбыҙ тип ни? Һинең ҡыҙың миңә эсем ауырыуы. Аҡ саялы, әрәм тамаҡ, күҙ көйөгө. Баҙарға барғанда артымдан ҡалманы шул ҡыҙ. Мине баҙарға, ошо ялғыр башҡа күлдәк алдырға барҙыңмы? Мин бит үҙеңә лә алдым. Алһа. Уның кейгеһе килмәйме ни? Килмәй. Кәрәкмәй уға күлдәк. Кәрәкмәй ҙә, эләкмәй ҙә. Нишләйһең? Юғал күҙеңдән, Көнһылыу. Минән йәшереп күлдәк алдырғанһың. Әнә, ҡыҙыңа күлдәк кәрәк булһа, күл төбөнә төшһөн дә алһын. Ниңә улай итәһең? Ашар-ашар Мин һинең менән әйҙә ҡыҙым. Ике имгәк. Индермәй мин ул ҡыҙҙы өйгә. Кәрәкмәй ул ҡыҙ. Бәй, был ҡарт этләшәме? Кәрәгеңде бирәм хәҙер. Туҡ-туҡ-туҡ, туҡ ауыр. Көнһылыу! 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 Был дауыл ҡоторған. Ағастарҙы йылғаға тултырып бөткән. Бына тигән утын. Анауына башлайым әле. Шундай белдекле егет йылғабыҙҙы таҙарта. Яҡшы кешеләр ҙә була икән. Ошо яҡшы кеше буламы ни? Юҡ, һәйбәт кешеләр булмай ул. Ә ниндәй була яҡшы кешеләр? Йәшәргә тырыша. Тимәк, аҡыллы, алдашмай, урлашмай. Тимәк, намыҫлы, ярата белә. Тимәк, мөхәббәтле. Аҡыллы, намыҫлы, мөхәббәтле. Атай! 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 Һин ҡайҙа? Ҡайҙа? Һылыуҡай, һин ниңә илайһың? Абау, атайым икән тиһәм. Һылыуҡай, илама, исемең кем? Баҙар, атайым менән баҙарға барғайным, аҙаштым, яҡын килмә. Һылыуҡай, илама, исемең кем? Көнһылыу. Ә минеке Тимербай. Атай! Атай! Ниндәй һылыу ҡыҙ? Атай! Юҡ, атайым, ул яҡта ла юҡ. Инде нишләрмен икән? Мине онотто микән? Юлда иҫенә төшөрөр, кире боролор әле. Ҡайғырма, атайың табылыр. Мә, ҡоро ашап ал, бөтөнләй хәлең бөткән. Мин еләк ашаным, итәгем дә тулды. Тырыш ҡыҙ икәнһең. Атайың килеп алмаһа, әсәйең килеп алыр. Әсәйем юҡ шул. Минеке лә юҡ шул. Атайым да үлгән. Өйҙә үгәй әсә генә. Үгәй? Уҫалмы? Һылыуҡай, кил әле, кил. Кил, оялма. Тәмле ул. Ә мин үҙем бөтөнләй асыҡманым. Бына баяғыға 100 байрам утын алып барып бирһәм, ошо балта һинеке тине. Һылыуҡай, һинең ауылың ҡайһы яҡта? Белмәйем. Ҡайғырма, табырбыҙ. Бына баяғыға 100 байрам утынды алып барып бирһәм, балтам үҙемдеке. Эх, балтам! Мин һине ялт иттереп үткерләп алырмын. Һыу һатты әле. Әҙерәк һыу эсеп алайым да. Ай! Ай, балтам! Балтам! Балтам төштө! Балтам! Эй, асыҡ ауыҙ! Инде нишләйем инде? Тағы ла баяғы бабайлыҡҡа яланайым микән? Бына һиңә өй, бына һиңә балта. Егет, эй егет, бында ҡара әле. Нимә? Егет. Кем мин? Ҡурҡма, мин һиңә теймәйем, ярҙам итергә теләйем. Ни булды һиңә? Минең балтам сөмбей төбөнә төштө. Ә һин ҡайғырма, хәҙер балтаңды бирермен. Ошомо һинең балтаң? Һинеке, һинеке, һинеке. Юҡ, был балта минеке түгел. Шулаймы ни? Улайһа, хәҙер. Ә бәлки быныһы? Шу, шу, шу. Юҡ, был балта ла минеке түгел. Улайһа, хәҙер. Ә был балта? Эйе, шул балта минеке, шул. Рәхмәт һиңә. Туҡта, кил әле, кил бында. Юҡ, мин алдашмайым. Был минең балта. Беләм, һин ғәҙел, намыҫлы егет икәнһең. Шуның өсөн һине бүләкләргә теләйем. Ал, ал. Тик ҡара уны, был ябай балталар түгел, улар тылсымлы балталар. Тылсымлы? Эйе, иҫеңдә тот, алтын балта тотҡан кешегә алдашырға ярамай. Көмөш балта тотҡан кешегә урлашырға ярамай. Улар өсөн талашырға ярамай. Язаһы ҡаты булыр. Был шарттарҙы боҙған кеше ҡаҡ бүкәнгә әйләнер. Рәхмәт һиңә. Тағы ла шуны онотма. Был балталарҙы бер ҡасан да һатма. Йортоңдан бәрәкәт ҡасыр, тоҡомоң ҡорор. Уларҙы бүләк, аманат итеп тапшырырға ғына була. Аңланым, бер һүҙеңде лә онотма. Ҙур рәхмәт һиңә. Көнһылыу, былар беҙҙеке. Әйҙә беҙҙең ауылға. Юҡ, мин ошо өҫ кейемем менән һеҙҙең ауылға нисек барайым? Ауылығыҙҙа эттәр талап ташлар. Ҡайғырма! Бына ҙур итеп өй һалып алһа, бөтәһе лә булыр. Юҡ, юҡ, мин һеҙҙең ауылға барырға оялам. Ҡыҙым, кил әле бында. Мин ҡурҡам. Ҡурҡма, Көнһылыу ҡыҙым. Бына һинең күлдәгең. Минең күлдәгем. Эйе, эйе, минеке. Эйе, атайым һиңә тип баҙарҙан алып ҡайтҡан күлдәк. Ағас күрке япраҡ, кеше күрке сепрәк. Ниндәй килешә! Килешә! Таныш булығыҙ. Был Көнһылыу. Әллә миңә хеҙмәтсегә килдеңме? Юҡ, юҡ, хеҙмәтсе түгел ул. Әллә кәләшеңме әллә? Әгәр риза булһаң. Был балта, фу, бүрәнә ҡырҡырға ла эшкинмәй. Барыбер беҙгә ялланырһығыҙ әле. Эй, эй. Бүтән һеҙгә инәлмәбеҙ. Беҙҙә хәҙер балта етәрлек. Алтын! Көмөш! Ҡайҙан алдың һин уларҙы? Ат әле беҙгә. 2 бот он. Балталар атылмай. Әй, ҡайҙан алдың? Тураш, ысҡындырма. Һатылмаһа, алмашайыҡ. Эйе, өйөңдө кире бирәм. Тыуған өйөңдө. Эй. Өйөм, әсәйем төҫө. Эйе. Атайым егете. Эйе. Көнһылыу, ҡара әле, бына был минең тыуып үҫкән өйөм. Эйе, һәйбәт өйөм. Туҡта, туҡта, өй әле һинеке түгел ул. Тыуған өйөңә алтын балтаны йәлдәмә. Ағайыңа алтынды, миңә көмөшө. Бирмәйенсә, өйөңә кермәҫһең. Эй. Алтын балта атай нигеҙе. Һатырға ярамай. Ә алмашырға... Ә алмашырға була. Баяғы, әйҙә алмашайыҡ. Алтын балта. Миңә, ә миңә? Бер балтабыҙ ҡалды бит. Ябай ғына булһа ла, күпме бәхет килтерҙе. Һине таптым. Һыу инәһен осраттым. Ә оҙаҡламай ҙур, яҡты өй һалырбыҙ. Тимербай, баш һау булһа, мал табылыр. Шулай тиң, Көнһылыу. Миңә тыуған өйөмдә тә көс өҫтәлер. Әйҙә, инәй. Уф, ошо йыртҡыстарға күсенә шәшеп. Эй, үжәт, Тимербай! Теймә минең утынға. Нимә? Ҡағылма утынға. Өй бит минеке. Өй һинеке. Һин уның өсөн түләнең. Ләкин утын тураһында һүҙ булманы. Утын әле минеке. Ә беҙ ҡайҙа? Теләгән китер. Ләкин утынды урынынан ҡуҙғатмағыҙ. Эй. Хәҙер үк ал утыныңды, байбисә. Ҡасан алһаң да, утын минеке. Хәҙер үк ал утыныңды. Өйрәтмә, хәйерсе. Эй. Baltalar, baltalar yo'q bo'ldi. Kim urladi? O'rlamanlar, ular yo'q bo'ldi. Oltini og'ochga aylandi. Kumushi toshga aylandi. Һин, сихырсы, беҙҙе алдағанһың. Беҙгә сихырлы балталар биргәнһең. Һин бит үҙең вәғәҙәңде боҙҙоң. Беҙҙе өйгә индермәнең. Ҡара әле, Көнһылыу. Былар алтын балтаны көмөш балтаға әйләнгәндәр. Алтын? Эй, ҡайҙан алдың? Ҡайҙан алдың уларҙы? Үҙең барып алһаң, был балталар һиңә насип булыр ине. Тимербай, һөйлә, ҡайҙан алдың уларҙы? Уныһын һөйләргә була. Эй, ҡайҙан алдың, Тимербай? Һөйлә, һөйлә, ҡурҡам. Мында һай. Ҡайҙа? Ошо тирәлә тейеш шикелле. О, мында. Уй, тәрән. Ой! Ой! Ой-ой! Ой-ой-ой! Ай, балтам төштө, балтам! Һәйбәт балта инде, балтам! Балталарымды бирегеҙ! Һин кем? Ни булды? Мин? Мин Ғәббәсбай. Эй, ни, балтам һыуға төштө. Хәҙер балтаңды бирермен. Ошомо һинең балтаң? Шул, шул, шул. Ошо, ошо минең балта ул. Ә һин яҡшыраҡ уйлап ҡара. Ошо, ошо тием. Ә бәлки, быныһы ла һинекелер? Һинеке, һинеке, һинеке. Уны ла, уны ла минеке. Һин ниндәй алдаҡсы? Алdatmayım. Ике балта ла минеке ул. Һинең кеүектәргә мин үҙҙәренең балталарын да кире ҡайтарып бирмәйем. Балталарыңды бир! Аҡырма, донъяның йәмен ебәрәһең. Нәфсеңә баш була алмаған бәндә. Ай, балталарым, балталарым, үлтерәм! Ҡоротам! Балталарымды бирегеҙ! Көнһылыу! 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 Үгәй әсәң һүҙен тыңлап, әрәм иттем ҡыҙымды. Көнһылыу! Көнһылыу тимә. Көнһылыу ҡыҙым, ғәфү ит мине. Көнһылыу! Нимә аҡыраң, ҡартлас? Әсәңде бошороп. Эй, мин аҡырмай, кем аҡырһын инде? Алма кеүек ҡыҙымды урманда аҙаштырып киттем. Аҙашмаған һинең Көнһылыуың. Көнһылыу ҡайҙа? Тереме ул? Ҡыҙыңды табып бирәм. Тик бер шартым бар. Ниндәй шартың ул, әйт? Һин миңә алтын балта менән көмөш балта бирәһең. Алтын балта? Ҡайҙан алайым мин уны? Ала торған урыны бар. Әйҙә, киттек минең арттан. Эй, Хоҙайым, минең үҙ өйөм бар. Ниндәй бәхет, үҙ өйөм, тыныс татыу донъям. Рәхмәт инде һиңә, Хоҙайым. Өй төҙөргә бүрәнә лә әҙерләй башлар кәрәк инде. Тимербай түгел һин, ә егәрле бай. Минең бит ике ҡояшым бар. Береһе күктә, ә икенсеһе эргәмдә. Ҡалай шашалар, ҡалай ҡупаялар. Әллә кем булып киткәндә. Балталар һатыла имеш. Был донъяла бөтә нәмә һатыла. Балталарым улай яҫтыҡ аҫтында ғына яталыр әле. Байлыҡ ҡәҙерен беләме ни улар? Һин кем? Ә һин кем? Мин? Мин Көнһылыуҙың әсәһе. Көнһылыуҙы беләһеңме? Алтын көмөш балтаһы булған Тимербайға эйәреп ҡайтҡан. Алтын көмөш балталары ысынмы? Ҡыҙың үҙенә оҡшаған икән. Һу! Шаҡшы! Урманда осраған бер ир-атҡа йәбешеп ҡайтҡан. Үгәй ҡыҙ ғына ул миңә. Йә! Алтын көмөш балталары ысынмы? Ысын, ышанмаһаң, әнә тәҙрәнән ҡара. Ул шундамы ни? Балталары өйҙә, ә үҙҙәре өйҙә юҡ. Бәй! Нишләп торам һуң әле бында? Үҙ ҡыҙымдың өйөнә инергә ярайҙыр әле. Тамағым да кипте. Ут күҙе буғазына Кил әле бында. Кил. Шунан. Утырғанда шауған. Көнһылыу байыған. Алтын көмөш балталары бар. Ҡайҙа минең ҡыҙым? Эт тейһенме һинең ҡыҙыңа, ә? Кемгә кәрәк ул? Бетле баш. Туҡта, етте. Көнһылыуға ут тейгеҙмә. Иҫән-һау ғына булһын. Ҡыҙым да һинең һүҙеңә ҡарап рәнйетте. Ҡыҙым да ҡыҙым. Әнә, йүнле әҙәм алтын көмөш бүлешә. Ҡыҙым иҫән-һау ғына булһын. Алтынына ла, көмөшөнә лә төкөрәйем. Һайт, ҡарт, төкөрмә. Әгәр ҙә ҡыҙыңды күргең килһә, минең бер шарт бар. Ниндәй шарт тағы? Шарт, шарт. Һинең ҡыҙың Көнһылыуы минең улым Тимербайға эйәреп ҡайтҡан. Эйе, беҙҙең улыбыҙ ул. Әнә бит, әнә, йүнле ҡыҙың бармы һинең? Сикте. Шунан һөйлә. Ҡыҙыңды күргең килһә, Тимербайға әйтәһең. Мәһәргә алтын балта менән көмөш балта тиерһең. Тимербай кейәү шулай баймы ни? Бай, бай. Алтын көмөш балталары булғас. Байҙыр инде. Тимербайҙың алтын балтаһы менән көмөш балтаһын миңә бирһәң, ҡыҙың менән осраштырырмын. Әгәр ҙә бирмәһәң, ҡыҙыңды мәңгелек күрмәҫһең. Күрмәҫһең, ҡара уны. Миңә ҡыҙым донъялағы бөтә алтын көмөштән дә ҡәҙерле. Ал йот! Ал йот, ҡарт! Нимә һөйләйһең? Нимә һөйләйҙәр? Ә Тимербай бирерме һуң? Һин мәһәр итеп һораһаң, бирер. Ҡыҙым өсөн бер ни йәлләмәйем. Ал йот һин, ал йот! Беҙгә үҙебеҙгә кәрәкмәйме? Алтыны беҙгә тиген. Юҡ, ике балталы беҙҙеке. Эй, эй, хәҙер мин Тимербайҙы алып киләм. Ҡарт, мәһәреңде әйтергә әҙер бул. Тимербай! Тимербай! Өкрәймә. Тик тор. Нимә кейеп алған? Тимербай, таныш бул. Был Көнһылыуҙың атаһы менән әсәһе. Һаумыһығыҙ әле. Кейәү Таныш булайыҡ. Һаумы, улым? Көнһылыу ҡайҙа? Иҫәнме? Һаумы? Тимербай, йола буйынса йүнле егет мәһәр бирергә тейеш. Әгәр ҙә бирмәһә, үҙен дә, кәләшен дә, бала-сағаларын да ғүмерлеккә мәсхәрә булып ҡаласаҡ. Тимербай, тиҙерәк мәһәреңде әйт. Тимербай, улым, алтын көмөш балталар бына тигән мәһәр булыр. Ундай мәһәрҙе батшалар ҙа бирә алмай. Эй, эй. Беҙгә мәһәр кәрәк. Мәһәр кәрәк икән, әйҙә. Алтын балтаман, көмөш балтаны алығыҙ. Тик улар тылсымлы балталар. Алтын балта тотҡан кешегә алдашырға ярамай. Ә көмөш балта тотҡан кешегә урлашырға ярамай. Алтын балта беҙҙеке. Көмөшө лә беҙҙеке. Алтын балта! Көмөш балта! Балталар! Балталар! Атай! Көнһылыу! Көнһылыу, атайың һине үҙе эҙләп тапты. Ҡыҙымды ҡотҡарғанһың. Рәхмәт һиңә. Һеҙҙең мөхәббәтегеҙ мәңге булһын. Бер ниндәй ғәҙелһеҙлеккә, мәкергә, ялғанға осрамай, оҙон-оҙон ғүмер итегеҙ. Фатихаңа рәхмәт, атай. Ҡыҙымды эҙләп, кейәү ҙә таптым.